Ok, kuv twb hais rau mej hais tias kuv yuav ua daim video about Ab Thaub Qaib Master no na, ok. Nws los tham txug hais tias nws ntshai cov qab ntaus li no tshaaj plawg nyob huv qab ntuj khwb no, ok. Ab Thaub greatest error no nws, kuv tsis paub cas nws tsis nyam kuv los nws ntxub kuv ua luaj no, ok. Tab sis thaum kuv saib nws cov attitude hab nws cov video no ces kuv paub tias nws yog leej twg na, nws yog T Elon Musk na. Kuv tsis paub yog kuv tus tub Superman Elon Musk T no ntxub kuv ua luaj no, ok. Only you guys know. That's why in the past life, T ho muab kuv txhom kaw, muab kuv coj mus tsim kaw ntev ntev no, tam sim no T rov qab muab kuv tso tawm no, tab sis he lost control of me. So Ab Thaub no, I remember him always come to my house, but nws claim hais tias nws yog Hmoob Vaaj. Ok, mej xwb hais Ab Thaub no puas yog Hmoob Vaaj na? Nws hais tias nws nyob Wisconsin. Ok, kuv nov qab nws lub zog hu li cas lawm, tab sis kuv paub tias Ab nyob Wisconsin, Ab yog Hmoob Vaaj, ces Ab tus quas puj yog Hmoob Lis na, ces Ab yuav, no, tsis yog, tsis yog, yog Ab yog Hmoob Vaaj ua cas Ab tus quas puj ho yog Hmoob Vaaj hab, rau qhov kuv yawm txiv Ab dlaab laug Kub na, either Ab yog Hmoob Yaaj, Ab yog Hmoob Yaaj, ho Ab tus quas puj yog Hmoob Vaaj na, ok, yeah. Ces Ab yog no Kub Hawj kuv yawm txiv tus dlaab laug, tus txiv laug, tus txiv laug na Ab pheej tuaj nqa nqaij rau kuv tag li na. Hab txawm Ab xaav tuaj nqa nqaij rau kuv ces Ab yeej tuaj nqa li xwb, Ab tsis khe kuv lawm. Ok, ces Ab Qaib Master no nws tham li no los yeej yog los hab, ok. But either nws tsis paub los yog nws tsis qha mej qhov hold true na, ok. Nws has tas cov qab ntaus txaus ntshai tshaj plaws cov qab lug mus khawm ob saab na, es lug mus sawv ntseg ntsoog es lug mus khawm ob saab ob saab, lug mus kauj ob saab ob saab ntaus khaws nkaus khaws nkaus na, ok. Yes, nws hais los hauv los yeej yog hab, tab sis nws ua nws ua fom cov qab phab mab xais vias luj luj hab cov qab xyaa phau tsib los xyaa phau ob, xyaa phau under lug xwb ne, ok. Ho yog cov qab yim phau nce ces koj lug khaws nkaus khaws nkaus ntaus hov npaum li cas los koj ntaus dlej ib txij nkaus dlej tsib los luas nyob luas li ne, twb tsis txi txhaa ne, ok. So either he doesn't know or he just don't want to tell you guys the whole story or the whole truth, ok. So kuv xav mus qha li no rau mej hab identify Ab Thaub no, ok. But tus pheej muab kuv thaij tso huv Facebook Ab Thaub greatest error no mas, I know he live around my hood right here. He live around Kings Canyon, Willow to Tulare and Willow right here. I know he live around here somewhere, but only you guys know. Tus twb thaij kuv no mas yog ib tug me nyuam hluas xwb, ok. Ib tug brother qab, tab sis I don't know why he hates me so much. Es nws ho muab kuv tej video kuv mas nteg kaw li ub no nws pheej tuaj thaab kuv tag li, ok. But tus kuv has Ab Thaub no na, ok, I believe this is not his channel. Ab Thaub greatest error no muab nws cov video coj los thaij no xwb, tab sis Ab Thaub no kuv pum nws nyob Wisconsin na, ok. So nws yog tus pheej tuaj nqa kuv cov qab phab mab, ib ntsis kuv mam thaij nws tshooj rau mej saib na, ok. Es kuv mam show mej. Yeah, so tus qab master nws has li no na, ok, kuv xav mus thaij show no rau mej xwb. Ok, mej tsum nco ntsoov has tas qab no mas mej tsum saib nws qhov size, saib nws qhov style uas ntau no, ok. Mej has tsis yaum kev, mej has tso tsis tau qab yaum kev hab, I mean mej has nqa qab yaum kev tsis yaum kev mus ntaus no, ok, ntawm nws lub style no, ok. So the size, the weight, and the style, everything matters, okay? Because only certain style, okay, will only work for certain weight. Cov qab na, okay, nws tsis work for all kind of weight na, okay. Zoo ib yam mej saib, kuv tsis paub boxing tab sis mej saib ib yam li UFC, MMA tej hov xwb mas, okay. Ces mej yeej paub na, okay. So the size, thov txim, the weight, everything matters, okay. So it's gonna change the game, the style, okay? Zoo ib yam kung fu xwb, Wing Chun na, ib yam ntaus Wing Chun li Ip Man na. Yog koj yuav muab taekwondo los mus ntaus ntsug Wing Chun ces Wing Chun swb xwb na. Tsuas taekwondo nws fav tes fav taw, nws tuaj zeb dleb ncaws nplawm koj xwb na. Ces koj twb mus tsis tau ti nws ne. Ces Wing Chun yuav tsum ntuav ntshaav xwb. Ho yog taekwondo yuav los nyob ti ti rau Wing Chun ces taekwondo twb fav tsis tau tes taw los nplawm nws na, ces Wing Chun twb muab nws ntaus kaum teg, nws nyuam qhuav ntaus rau Wing Chun ib teg xwb na, ces taekwondo kuj ntev ntuav ntshaav xwb mas, ok. So taekwondo ces nws zoo ib yam li qab phab mab, nws yuav tsum nyob ti ti hab los mus tees pauj, nws yuav tsum los mus, txhob nyob ti ti, nws yuav tsum los mus tees pauj ntaus nrawm xwb, es txhob pub nws tus opponent lug ti nws le, nws hab noj, ok, zoo taekwondo. Ho Ip Man Wing Chun ces zoo ib yam li cov qab, peb cov qab xwb pam plhawv kawm na, yuav tsum los nyob ti ti ntaus mas txhob noj xwb na. Ok, nws zoo ntawd xwb na, ok. Kuv tsis paub txug boxing, kuv tham kung fu rau mej mloog mej paub qhov theory no, ok. Yeah, so kuv xav los mus tham about ib thoob no xwb, ok. So li kuv pheej tuaj thuam mej ib co YouTuber mej qha brother qab los mus tu qab, ok. Mas mej tham paj pawg li ib thoob nrov tham xwb ne. Qhov kuv pheej has tas mej tsis tawg paj txi txiv, mej tsuas tham qhov thov pem xwb na, ok. Mej twb tsis qha cov brother qab has tas, ok, yog cov ntaus li no mas nws yuav tsum yog cov size li no, hab lub range yuav tsum luj luj li no mas txhob noj xwb ne. Mej twb tsis qha li no ne. Mej tsuas qha tas cov qab txaus ntshai ntaus li no li no lawm, yeah, nws true, but what if peb ntaus cov range me me aiv ne, ces kuj tsis vaj lawm. What if cov qab luj luj ne, ces twb tsis vaj ne, qab twb tsis tuag ne. Ok. So qhov kuv pheej has tas ib co YouTuber qab master pheej los qha sawv dlawg tu qab tsov tov qab li ub no, nws either he doesn't know what he's talking about or he just feeding you guys BS, you know. Ok. So kuv tham li ntawd xwb, ok. Has tus nram qab, cov qab ntaus txaus ntshai li ib thoob qab master no tham na, ok. Tab sis kuv yuav los tham ib qho channel attack mej cov nyam nyam yug qab me aiv na, ok. Es mej ntshai tsam mej ncaaj cov qab li ib thoob los has na, ok. Es cov qab phab mab nraum nraum kaug tus tees pauj ntaus taw qhuav hab los mus taab qhov lawj na. Kuv nov qaab tham txug qab cov style lawm, kuv mej tau tham tab sis tshuav ib qho style kuv nov qaab tham lawm txug cov qab taab qhov lawj na. Ok, cov no mas nws sawv ntseg ntsoog, nws lug ncaj qha, nws lug mus khaws nkaus khaws nkaus ntaus li khaws pob kws xwb os. Ok, nws kuj tsis yog ntaus tees pauj hab. Ok, nws kuj yog los ntaus nab koos hab, tab sis nws qhov style nws lug ncaj qha xwb na. Nws sawv ntseg ntsoog nws nkaus tus T-Rex na, tus dinosaur T-Rex, nws lug ncaj ncaj koj ces nws khaws nkaus khaws nkaus nkaus khaws pob kws na, ces ntaus kag ntaus kag koj qaig lauj, ntaus chest los ntaus sib dlaab los ntaus taub hau na. Cov no cov style Hmoob hu ua taab qhov lawj no na, ok. Ces nws lub style lub xees ces yog li hauv xwb na, ok. Nws tsis ua muaj li os, nws los sawv ncaj ncaj li hauv ces nws los khaws nkaus khaws nkaus ntaus kag ntaus kag koj, txav kag txav kag koj xwb, ces nws ib lawm ntaus qaig ntaus sib dlaab li ntaus chest, ok, li ntaus koj lub taub hau xwb, ok. So kuv yuav los tham txug ntawm cov qab xaij miv, yog mej cov qab li 72 under na, ok, li 73 under, mus rau 70 los 65 rau hauv na. Mej tsum yug cov qab luj luj taub hau luj luj li thuav nim ntsis, hab sib dlaab luj luj. Mainly you have to focus on lub sib dlaab, cov txhaa luj luj hab lub taub hau luj luj. Qhov muag tub tub, lub qhov muag nplog qhov muag tub tub na. Ces mej yuav tsum paub tas cov qab miv no no mas puab coj tuaj no mas yuav tsum cov qab nraum kaug hab ntaus tees pauj hab ntaus taw qhuav, ntaus taab qhov lawj, ntaus free kick tej hauv na, ok, ntaus lub flaaj nab koos xwb na. Ok, so mej tsum tu hab ntshav cov hauv yog mej muaj cov qab miv na, ok. Hab mej tus qab yuav tsum yog ib tug qab super plucker, ib tug qab ntaus kev xwb, mej tus qab miv aiv na. Es mej yuav coj mus ntaus puab tus qab phab npab los yog qab tees pauj nraum nraum kaug na, ok. So puab tus ntaus los mej tus yuav tuag tsis yooj yim os, ok. Rau qhov mej tus lub taub hau tub tub, lub qhov muag nplog qhov muag tub tub ces ntaus qhov muag tsis dlig ne. I mean, it might, but the chance are very slim, ok. Hab ntaus mej tus lub taub hau tsis poob yooj yim na, hab tsis dlaab tsis luv yooj yim na. Ces thaum nws ntaus heev na ces nws sab sab na, mej tus tsis tuag na. Ces me tug lug ntaus ob peb lub nyav nyav, tau tshaj ntaus ob peb lub nyav nyav ces nws qeeb kag li os. Thaum nws mag ob peb lub nyav nyav los hov ces nws ntaus mej tug tsis tuag ua ntej dlej ib na, ces dlej ob lug mus ces nws qeeb ces dlej peb ces mej lug mus ntaus cev ib plag xwb ces nws tawm li os xwb no, ok. So kuv qhab mej qhov secret, qhov mej cov nyam yug qab miv no, ok, nyam yug cov qab xwm plab kawm, qab ntaus cev rau hov yog xaij miv no, ok, mej tsum ntshav cov li no, ok. Es mej has lug mus counter attack tau cov qab phab npab nrawm nrawm kaug ntaus teem pauj, ntaus tau qhuav, ntaus nab koos ntawd no, ok. If yog mej tus survive os, yog nws tsis tau muab mej tus ntaus ua leb yim dlej ib no, ok, ces thaum dlej ob rov qab lug ces mej tus muaj chance os, ok. Los yog mej tus lucky mej tus muab nws ntaus puag ntej ne, dlej ib hab ne, ok. So yog mej cov qab miv no ces mej yuav tsum make sure mej tus qab yuav tsum lub taub hau yuav tsum luj, ok, yuav tsum qab ntaus cev mav dlaab, qab super plucker, lub cib dlaab yuav tsum txhaa zoo zoo luj luj, es kom nws survive, nws mus survive nws hab nws take tau tus qab phab npab cov kick no, ok. So later round mej ho muaj chance na, ok. Ho mej tus qab yog ib tug super plucker ntaus cev qab miv xaij phau miv xyaa phau ob xyaa phau ib, xyaa phau lub tsis muaj lub taub hau li kuv has no na, hab lub nplog qhov muag tsis tub tub, cib dlaab txhaa tsis zoo ces mej ntaus ncaj tus qab phab npab nrawm nrawm kaug no ces dlej ib xwb mej ua leb yim taag li os ces mej ntaus ntshav na, ok. So yeah, kuv xav los tham li no hab update li no me ntsis na, ok. Es kom mej ho paub has tas cov qab ntaus txaus ntshai hab ntaus li ib thaub no has los yeej yog hab, tab sis that's only half the story, okay? Because the other story is that he forgot to mention about the size, okay? Because the size matter, the size was gonna change the game, okay? You guys all know what I'm talking about, okay? Es kuv tsis yog thuam tab sis kuv xav los mus clarify hab verify has tas kuv pheej has tas ib tag YouTuber puab qha mej tub qab hab qab li ub li no tab sis puab ua paaj lug thaam rua mej xwb, puab tub tsis tawg paaj txi txiv no, ok, li kuv qha rua mej no, ok. So hopefully everybody get the message, ok. Hab kuv xav los mus qha ib qho, kuv pheej mus saib Facebook hab YouTube mas kuv pheej pum ib txha brother qab pheej tuaj thaij kuv. Puab tsis tuav kuv npe tab sis puab pheej tas ib thaub ib thaub master qab nyob, ib thaub qab a caag qab nyob YouTube tub tsis mus ntaus qab na, nub tuaj qha peb tu qab ntaus qab lawm no nws tub tsis paub. Nws yog ib tug neeg dlaag li nws tub tsis mus ncaim qab li no ces mej tsis has kuv xwb mog, nyiam muaj leej twg na, you know. So es kom txhob tuaj ntseeg kuv lawm, txhob tuaj caum noog kuv cov video, txhob tuaj saib kuv rau qhov kuv twb tsis yog ib tug nav ntaus qab, kuv twb tsis paub na, kuv twb tsis ib sim neej twb tsis ntaus qab li. Kuv nyiam tuaj tham qha mej tu qab tos qab li ub li no, you know. Es kuv noog mej tas yog vim cas yog tsis muaj tseeb los ho cas mej cov master qab ntxov ntxov mej pheej tuaj yuav qab ntawm kuv hab mej pheej tuaj kawm ntawm kuv xwb mas. Okay, so who is lying right here, you know? Mej twb yog cov muaj koob nrog npe nrov npe, okay, tab sis ua cas mej twb mus ntaus qab noj qab tab sis ua cas mej tseem naj nub tuaj kawm ntawm kuv, hab mej tseem naj nub tuaj saib kuv cov video xwb mas. Tab sis mej haj tuaj thuam kuv hab, you know. Ces cov qab poob zoo ib yam li kuv ob peb daim video kuv tham tag lug rua cov brother qab na. Yog mej mus yuav tau qab zoo ntawm ib tug tswv qab no ces mej tsis claim has tas yog nws li qab, mej has tas yog mej tso qab hauv tsev xwb, yog mej tso hab mej tu xwb. Tab sis mej yuav tau ib tug qab ntsaj ntawm nws no ces mej yuav muab nws tshev, muab nws tha lais, muab nws thuam all over YouTube hab Facebook, you know. So kuv xaav qha mej cov, kuv has raug mej cov ua xwb, okay, mej cov tsis tau ua mas kom txhob raug mej, okay. So tuab neeg no nws lim lim hiam hab nws khib khib oos li no, okay. Nws tsis xaav take credit, nws tsis xaav muab credit rua lwm tug na. Nws xaav take credit rua nws hab nws xaav claim credit rua nws xwb na, okay. Kuv xaav los mus verify hab clarify li no rua cov brother qab xwb no, okay, kom peb muaj video saib video tham, hab kom mej paub tas what I've been trying to give you guys the message, okay. Li kuv has na, yog tsis yog kuv ces tsis muaj leej twg qha tej no rua mej li na, okay. Hab tsis muaj leej twg yuav tawg paaj txi txiv yuav qha everything detail, qha meej meej tub tub li no rua mej li na. You know why? Because they don't want you to get educated. They don't want you to know. And you know what happen when you know and you get educated? Ces puab yuav noj me nyuam na, okay? That's the only reason. Okay, mej paub tas Moob coj coj khum qab qab dlub nplaum nplaum, tsis has tus qab qab dlub nplaum nplaum knowledge xwb na, los puab tseem qab dlub qab hab na, puab tsis kam muab qab mej na. Yog mej tsis yog puab tus best friend tag tag, mej tsis yog puab family, yog mej never lab qab na. Los txawm mej tau qab ntawm puab los puab muag qab cim cim ab ab heev rua mej sov, mej txawm yuav tau qab zoo zoo los puab los ab ab rua mej, mej tub tsis xav luag lawm ne, okay? So kuv lug mus tham li no xwb, kuv yuav tawm rooj na, okay? Es ib tsaam kuv mus ua si lug kuv mam le rov qab ua dlua video peb saib na, okay, nplai tom qab. Es nyob zoo mej na, okay?